Tá main trí le warga. Smi sé Owen P. O'Murchu, agus seo Amhránaithe Chlub, agus is ihe vísúil amhránaíochta a bhíon siúl going Chlub Chonradh Gaeilge de ná, agus tagan grúpa daoine le chéile chun amhránaíochta a chana, agus bíon gachsáis amhránaíochta a gceist, bíon seanós, bíon bailadaí, bíon amhránaí, bíon aistriúcháin, uaireanta bíon ihe hiún a chana ag daoine I lár an teoirigh, agus uaireanta bíon kneecap a chana ag daoine. So meas gan mór rudaí. Thosig an ihe ag deire COVID is dócha, bhreath mé nach raibh dóthain amhránaíochta a cloisteáil agam, agus bhreath mé sais comhlúdar na amhrán mar sin. Nuair a tháinig deire le COVID leis na sríanta thosaí imar an ihe. Tá muid dul ó neart go neart ó hin, agus tá beidir níos agam nach mór trocha ihe déanta going ó hin. Ceann na cúisin a gur bhunaíos an ihe ná. So cinál le daoine spreaga tuile amhrán Gaeilge eolamm, le chur le stór amhrán daoine, le tachlaí céile, le haithna chur a ghaoine, le haithna chur ar amhráin nua freisin. Agus níl ihe dá dé an thart nach fálamíim nó nach gluisim amhrán nua ag amhrán an Chlub. So tubar dúchas lochhar speisialta going sa tíirsa agus ní rud é atá acu ngach tír eile. Sin fágad dagan daoine fud fad na crinne chun tacahéiring go bhíon simachas na rudaí san. Tá rud an lochhar an speisialta going an sa na hirsmí atá fáca going don rud mór a bhíocha going ach rud an lochhar an speisialta I seaithí agus dá Gaeilge muidir sin ní bheith muid an bhucht ar fad. Na lily dlos, dim ond cael yn lan, ach gani, canir. Bragam tú le casa ach ní churmid an a bhrúirt ná rud a bit, agus tá fáilte rih éistóirí ar nóí, agus tá meascán mór an mar a deirmid tá fáilte rih gooine cuma más Pavarotti nó préachán iad. Níl ceola gom héin ag thosa mé héin ag casa just le roimh blianta beag nuas, bhí mé éistóir fegan a bhformar do a híal. Bhím sé géirí goach amhrán agsúil a gom gach bhí mas féidir seachas an ceann a chas mé an bhí se chatte casa arís. Is spás atá an de gachta na casa, mar uaireanta bíonn sais an bhéim seo ar ní mé go maith rud ach ní hinan rud is tábhachtaí. An rud is tábhachtaí ar bhealach ná an daithníonn sé leat a bheith casa nó daithníonn sé leat a bheith dul don chatham aimseir seo atá agat. Agus má haithníonn seo spásta. Is ínta an rud é is tócha lár na carach bhfuil a lehéit a áit ann agus bhfuil méid sin éile bhéir. Bei seo an chéadart go rasa ag amhrán am go peblí le 5 bliain nar thosníos ar an saithríist agus cosráid tam tréis dúisna a bhuachant ag an reachtas is mar sin. Bána dhéis domsa é agus ceapan do annach chuid is a dhéine hagan gur anna dhéis a seathe rudí ag cleachta agus ceapan go gurn sé go mór le stór amhrán agus leis an tuiscint atá daoine ar na hamhráin mar bhíon plé ag daoine go minic ar na hamhráin is ar na focail chumá agus ceapan go dogus anna dhéis go chéine agus mé héin snáirmh dulcan cín. Chulthing versa a bhain eolamm, agus an versa eolamm go maith, agus go háirtha marráíonn tú amhrán beidir go mbeadh a bheith arólas ag cúpla duine eile, mar an son má dhéanann tú dearúd ar líne bheith beag daoine réig chun an líne thuirteait, agus déanann gach aine dearúd ar na línte uaireanta, agus tá dul a daithí ar sin agus dul é thárú. Fiú é chuirní riada déanann daoine dearúd ar na focail agus bhíon daoine luch feachna á bhéicí leach á leor goach. Bhí láthair I bríonn sé gahanana bheith é bheith hanga mísúil ach bhrealing sais tuile íon speisialta mar sin beidir gach daran ó tríú mí bíon speisialta a going a hagans agus a chastan seanós nó bailadaí nó lúbíní agus uaireanta múnann siad ar an freisin agus chuirte sin go mór leis níthe. Bíonn an ihe ar siúil ar an gcéad Déardaoin den bhí gach éon bhí mar sin as seo go dtí dearna bliana ar leid agus go ceann blianta a bhád amachráin le cúnamh dé ba mar an gach éon chéad Déardaoin den bhí. Ag 9 PM, ag Chlub Chonradh Gaeilge I lór or Táthar Éireann.